إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", fer rapel, parski rapel li profit bann ki ena iman. Nou pe viv, frer e ser an Islam, dan enn lepok ke boukou bann ki ena konesans, zot dir ou ke sa lepok la, se dernie lepok. Sa lepok la, se lepok kot la, le jour du Qiyama finn raprose. E sa lepok la, frer e ser an Islam, kouma finn predir par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, avan ki Qiyama vini, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn mansionn bann reper, ena bann sign ki Qiyama li pros. Boukou bann sign ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione. Mem dan Soura Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn Qiyama e osi pe mansionn bann sign avan Yawmul Qiyama. "هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم ذكراهم." Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn konsernan bann dimoun, fodre pa ki zot atann ki Yawmul Qiyama li vinn sibitman, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou boukou bann sign, bann sign ki lafin dimond li pros. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn boukou bann sign. Boukou bann sign ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, fini arive. E sertin bann sign pe ankor arive. Parmi bann sign ki pe ankor arive, frer an Islam, se koripsion lor later, kantite krim ki pe deroule, instabilite ki ena lor later Allah subhanahu wa ta'ala, latirani ki ou pe trouve kat kwin lemond, bann gran pwisans, zot pe refer parey kouma Faraon. Alor donk, sa se prediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me apre sela, pou ena bann gran sign ki pou vini. Sa bann gran sign la, se bann sign iminan de Yawmul Qiyama. Apre sa bann gran sign ki pou vini la, pa pou res gran soz pou viv lor later. Pou ena zis bann evennman. E dimoun, tou bann proze ki nou pe fer, tou bann proze ki nou pe reve, tousala, li pou bizin fini enn fwa pou tout, parski Yawmul Qiyama pe arive. Sa bann gran sign, alor, sa osi bann oulama dir, tou le kondision fini reini pou ki bann gran sign aparet. Tou le kondision finn fini reini pou bann gran sign aparet. Me la, lakestion ki se poz, frer an Islam e ser an Islam, eski nou atann bann gran sign paret pou nou reazir? Eski fodre ki nou trouv bann gran sign koumans manifeste pou nou reazir, pou ki nou repantir, pou ki nou retourn ver le drwa semin, pou ki nou vinn obeisan a Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, parmi bann sign ki pou vini, frer an Islam, dan sa bann moman instabilite ki ou trouve dan bann pei, instabilite, dezord, krim, alor, tirani, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn predir enn de bann premie gran sign ki pou vini, se lemerzans de Imam Al-Mahdi radiyallahu anhu. Imam Al-Mahdi radiyallahu anhu. Imam, ki vedir le chef, le leader. Al-Mahdi, selwi ki finn et gide. Kifer li le chef? Parski limem ki pou lead mousalman dan sa bann moman de konfli. Dan sa bann moman de konfli ki pou ena dan lemond, pou ena enn boulversman dan lemond, to ou tar. E selwi ki pou lead larme mizilman, pa lerwa, hein? Pa prins, pa prezidan, pa moufti Larabi, Bangladesh, Lind, non. Imam Al-Mahdi. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li pou fer so laparision, li pou emerze dan enn moman de fitna, kot pou ena fitna lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E sa dimoun la, li enn dimoun ki li pena nanye a fer avek leadership. Li enn dimoun normal, li enn bon dimoun, li enn dimoun drwat, li enn dimoun ena bann kalite dan li. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou, vedir, pou prepar li, pou donn li tou bann kalite rekiz pou sa leadership ki li bizin pran la. Dan enn nwit, Allah subhanahu wa ta'ala pou transform li antan ki enn leader, enn reel leader ki pou lead larme Islam. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn manifeste, vedir finn predir plito, lemerzans de Imam Al-Mahdi. Imam, se leader, Al-Mahdi, parski Allah pou transform li, pou donn li la meyer gidans, ke se swa kote leadership, ke se swa kote spiritialite, Allah pou transform li. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa leader la, li pou dan, vedir, li dan ligne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So nom, li parey kouma mo nom, Muhammad. So papa, so nom, li parey kouma mo papa, so nom, Abdullah. Muhammad ibn Abdillah, enn Qurashi, enn Arab Qurashi. Alor, se sa, se Al-Mahdi. E li retourn depi zanfan de Fatima radiyallahu anha, zanfan de Hassan radiyallahu anhu. Savedir Fatima radiyallahu anha, so garson Al-Hassan, parmi so bann tizanfan, se Imam Al-Mahdi. Alor, kan li pou vini, frer an Islam, lerla mem ki lemond pou diviz an de, Hizbullah, Hizbush Shaytan. Pena trwaziem, le parti d'Allah e le parti de Shaytan. Dan sa moman la, frer an Islam, enn parol enn gran, gran savan ki inportan, ki li dir, eski bann mizilman, zis zot pe resit sa bann fraz, zot pe konsol zot? Wi, tou sa ki Yahoud pe fer, tou sa ki bann gran satan pe fer lor later, tou sa ki bann abi ki bann pwisans pe fer lor later, ok, kan Imam Mahdi vini, zot pou kone. Kan Imam Mahdi vini, Islam pou fer viktwar. Kan Imam Mahdi vini, Lislam, lemond pou vinn sou lotorite Islam. Eski enn mizilman so atitid sa, ki li konsol li avek bann mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li pa gagn drwa, li pa permi a enn mizilman zis asize konsol li avek sa bann parol. Me enn vre mizilman, kan li kone ki Imam Al-Mahdi pou vini, pou rasanble bann mizilman, pou ena boukou problem, e li pou viv lor later pandan 7 an. E pandan sa 7 an la, Allah pou ouver barakat depi lesiel later pou Islam. Kote nouritir, kote larises. E Imam Al-Mahdi, akonpagne de Isa alayhi salam ki pou retourne, later pou revinn soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Me enn mizilman, li napa gagn drwa zis koz sa. Ki preparasion enn mizilman finn fer kan Imam Al-Mahdi pou emerze? Ki preparasion ki bann mizilman finn fer kan Isa alayhi salam pou retourn lor later? Ki bann mizilman finn fer, finn prepare kan Dajjal pou fer so laparision? Imam al-Mahdi, Isa alayhi salam, Ad-Dajjal, trwa gran sign ki pou manifeste enn deryer lot. Kan Imam al-Mahdi pou pran lepouvwar, nou pa kone eski sa bann ti lerwa la pou ankor la mem. Nou pa kone eski nou dir, "Allah, fer nou trouv kouma sa bann ti lerwa la avanse." Lerla Imam al-Mahdi pran kont, kouma zot pou reazir dan sa ler la? Kouma zot pou trouv zot dan sa ler la? Tou avek zot sato, avek zot yot, avek zot miliar, avek tou zot bann bizou lor zot. Kouma zot pou trouv zot kan Imam Mahdi dir, "Ey, met enn poze par deryer, ale al dan bin. Aster mwa ki lider." Me sa pou arive, kouma, dan ki leta, ki lerwa pou la, ki prins pou la, ki dirizan pou la, pe inport, Imam al-Mahdi pou vinn lead sa kominote an konpagni de Isa alayhi salam. Imam al-Mahdi pou vini, Dajjal pou fer so laparision, Isa alayhi salam pou desann. Alor, preparasion enn mizilman. Preparasion enn mizilman. Lanplas ki nou konsol nou, Imam Mahdi pou vini, selman nou asiz anplas. Nou napa fer nanye. Sa gran savan, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, li dir sa, se pa enn kiksoz permisib, se enn kiksoz ki pa gagn drwa pou enn mizilman li asize, li zis koze. Li bizin prepar li. Ki preparasion ki enn mizilman bizin fer pou ki dan levantialite ki Imam Al-Mahdi li paret lane prosenn? Ki preparasion ki ou bizin fer ki dan kelke lane Imam Al-Mahdi koumans manifeste so prezans? Ki preparasion? Imam Al-Mahdi, kan li vini, li pou vinn lead larme mizilman pou fer instor lazistis lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam, nou bizin prepar nou. Premie preparasion ki pli inportan, preparasion de nou iman. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so noubouwat 23 an. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so noubouwat, so mision lor later finn dire pandan 23 an. Pandan 13 an dan Makka, li finn zis travay lor iman, prepar iman bann sahaba, konsolid akida bann sahaba. Alor donk, frer an Islam, premie preparasion avan ki Imam Al-Mahdi emerze, avan ki Isa alayhi salam vini, avan ki Dajjal paret, nou bizin fini prepar nou konsepsionelman. Ou imazinn ou, kan Imam Al-Mahdi pou vini, kan Isa alayhi salam pou vini, eski mo pou gagn drwa dir, "Non, mwa mo pa fer katam mawloud, li, li fer katam mawloud. Lot la, li al pas par intermedier, li ador dimoun mor, mwa mo ador direk." Eski sa lepok la, Imam Al-Mahdi, Isa alayhi salam pou aksepte? Ok, linite dan ladiversite, korek. To ador ros twa, to ador dimoun mor, to ador dimoun vivan, to ador direk. Tou enn sel mizilman, li pa marse. Li pa pou marse devan Allah subhanahu wa ta'ala, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki Isa alayhi salam, li pou vinn ziz dapre Koran ek Sunna. Napa pou ena mazhab, napa pou ena mazhab, mazhab X, Y, Z. Napa pou ena diferan akida, enn sel akida, akida Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Akida ki ena dan Koran, ki ena dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou bizin prepar ou kan ou prezant ou devan Imam Al-Mahdi, kan ou prezant ou devan Isa alayhi salam, ou pe dir, "Labbayk, mo'nn pare." Pou ki zafer? Parski tou dimoun pou konserne, pou ena enn gran lager. Swa parti Shaytan, swa parti Allah, swa parti Shaytan, kot ou manifeste ou. Ou pa kapav enn demon, ou form parti dan parti Allah. Ou pa kapav enn moushrik, ou form parti dan parti Allah. Ou bizin enn dimoun ki so akida solid. Eski, bann frer, bann ser, nou'nn konsolid nou akida, nou iman an Allah? Eski nou konn ki apel iman an Allah? Eski nou konn nou din? Eski nou kone ki Allah pe atann iman dan ghaib, iman dan linvizib, linkoni? Eski nou kone? Sa se premie preparasion. Tansion ki, kan nou debout devan Imam Al-Mahdi e Isa alayhi salam dir ki, "Be to pa mizilman twa. Kouma to'nn pretann to enn mizilman? To tawhid napa bon, kouma to pretann to enn mizilman?" To tawhid ranpli ar shirk, kouma to pretann to enn mizilman? Parski li pou vini sa moman la, pou ena de group, nou pa kapav ena enn trwaziem group, li ant le de, pa exist sa. Preparasion de nou iman. Azordi, frer an Islam, nou ena fasilite pou aprann nou din. Nou ena fasilite pou aprann Islam, pou aprann tawhid, shirk, pou aprann sunna, bid'a, pou aprann halal, haram, pou aprann Allah so hak, wa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so hak. Alor, pa atann dernie ler, zis nou pe konsol nou, kan nou tann Yahoud ki pe fer, kan nou tann tel nasion ki pe fer, Imam Mahdi pou vini, zot pou kone. Be twa, twa, ki to'nn prepare twa? Ki to'nn prepare twa? Sa ki inportan, napa koz boukou, me selman kan ou vini, pou pran ou dir, "Eh, sorti enn kote, to pa bizin get twa enn kout, bizin reanaliz twa enn kout. Eski kapav vreman konsider twa mizilman oubien non?" Prepar twa dan to din. Aprann to din. Ankor enn fwa, nou redir, frer an Islam, nou din pa vedir sink fwa namaz, sa se enn gran pa ver lareisit, biensir. Me si enn dimoun li al krwar ki so din se sink fwa namaz, li met enn badiou, li met enn ti bone, li marse, li vini, li pe panse samem so din, enn ta dimoun krwar ladan. Enn ta dimoun krwar dan sa persepsion ki Islam, savedir sink fwa namaz, met enn badiou, enn ti bone, marse, lot la, la, li finn met so bourka, alor sa korek la, la nou pe pratik din. Me pli inportan ki sa, se nou iman, nou akida. Eski Allah konsider nou krwayan oubien non? Ou bizin al verifie avan ki ou kontigne al delavan. Parey kouma lor dounia, ou verifie tou kiksoz, eski outdated, li invalid oubien li valid. Avan ou vwayaze, ou al deor, ou gete eski ou paspor, li fini perime, li fini outdated oubien non. Pou sorti deor, demin ou pou al, sa vwayaz ver axirat la, ou pa chek ou paspor, ou pa chek ou iman, eski li valid oubien non? Oubien ariv dan bor koumsa lerla, kan Malakal Mot paret devan, aster ou al kone, non, be mo ti enn moushrik. Pran kont, preparasion de nou iman, preparasion de nou personalite dan Lislam, pratik sa din avan tro tar. Pa dir demin. Viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Me frer an Islam, ou imazinn ou, enn larme ki bizin lager, enn lager ki pou kout par santenn de milie viktim. Sa lager ki pou vini, swit a lemerzans de Imam Al-Mahdi, lager mondial ki pou vini ant lebien, lemal, pou ena par santenn de milie mor. Ou imazinn ou, pe apel ou, pe kriye dan tel lakaz, garson intel, garson intel, garson intel, garson intel, li mars san pa, li pe toufe, li pa kapav respire. Li mars san pa dan 10 minit. Kan get li, li ena kolesterol. Kan get li, li ena diabet. Kan get li, li ena ipertansion. Kan get li, so lekor ena zis lagres, pena enn form maskilinite dan li. Eski, be, kouma to pou prezant devan sa larme la? Kouma to pou prezant dan sa larme la avek to leta? Bann paran, eski sa bann zanfan la ki zot pou fer fida, zot pou donn dan semin Allah subhanahu wa ta'ala? Eski sa kalite reprezantan la ki ou pou prezant devan Imam Al-Mahdi avek Isa alayhis salam, pou ena enn larme par milion? E bien probab ki ou zanfan, ou tizanfan, petet ou tizanfan so zanfan pou laba. Si nou pe koz apre 20 an, 30 an, 40 an, me si sa koumanse la, lane prosenn, dan 2 an, 3 an, se ou zanfan, mo zanfan. Eski nou zanfan, apre ki li finn ena enn akida korek, eski li pou kapav debout pou defann Islam? Eski li samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer referans, sa bann ashidda'u alal kuffar, ruhama'u baynahum, bann solda d'Allah, solda Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot dir anver lennmi, me selman zot mou, zanti, dou anver zot frer. Dir anver lennmi. Eski sa dimoun ki ena tansion, ki ena diabet, ki pa konn galoupe, li pa kapav, li toufe, li mank loksizenn, eski sannla pou vinn dir anver lennmi? Preparasion, li pa zis iman. Ou bizin prepar ou lekor. Res an bonn sante. Enn zenn, li bizin ena lasante. Ou zanfan bizin, ou bizin fer sa vinn ou priorite. Seki ou bizin gard sa amanet. Ou enn paran, sa zanfan ki dan ou lame la, li ena 10 an, li ena 11 an, plis oubien tigit mwins, kone ke amanat dan ou lame, tansion sa moman la fini vini, ou bizin al donn sa zanfan la dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Ki zanfan? Ou'nn prepar sa zanfan la pou et an bonn sante. Ki apel preparasion ki nou pe dir isi la? Preparasion, se ke li an bonn sante, li for fizikman, li for intelektielman, li pa malad. Sa ki nou pe dir an bonn sante, prepar ou zanfan. Savedir, avan ki Imam Al-Mahdi vini, frer an Islam, avan ki Isa alayhis salam aparet, desann depi lor lesiel, ou bann zenn, ou mem an premie, e ou bann zanfan, ou fami, bizin fini konplet ou minimem kote akida, kote krwayans, kote iman. E pli sef ki tou, pena deziem alternatif, swiv Allah ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Napa swiv Pierre Paul Jacques, napa swiv Sheikh, napa swiv Miadi, napa swiv Hazrat, napa swiv Mufti. Swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Prepar ou an deziem lie, res an bonn sante. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ni'matan maghbounun fihima kathirun minan nas", de faver ki dimoun souzestime ziska li perdi li. As-sihha, lasante, wal faragh, e letan lib. Alor, dan ou letan lib, met lanfaz lor lasante ou fami, lor lasante ou madam. Pa kone dan sa ler la eski larme pou zis konport bann zom, oubien pou ena bann madam par deryer ki pou partisip dan sa gran batay ki pe vini sir e sertin. Me pou ki ou fer, ou met ou prezans, ou bizin pare, frer an Islam, ou enn dimoun ou an bonn sante. Ou enn dimoun ki kapav kont lor ou, ou pa vinn enn pwa dan saret. Pa kapav ris ou, ou bizin vinn enn solid. Me trwaziem preparasion, frer an Islam, lemerzans de Dajjal. Dajjal pou vini, frer an Islam, e pena personn ki pou kapav sove avek doutans Dajjal, exsepte enn dimoun, enn krwayan ki dan ibadat Allah. Enn krwayan ki soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Pena konesans, napa konesans ki pou inportan la. Se ou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Allah pou donn fermte, fer dimoun tini ferm, bann ki ena iman. Enn kelkin ki ena iman, se selwi ki so krwayans, li manifeste li dan so parol e dan so aksion. Sa enn moumin. Enn moumin pa vedir ki mo krwar dan Allah selman, non. Enn dimoun li krwar dan Allah, me selman so lavi kontrer avek sa so krwayans. Se pa enn moumin sa. Enn dimoun, li dir li moumin, li krwar dan Allah, namaz li pa fer, li pa kapav enn moumin. Enn dimoun, li dir li krwar dan Allah, li krwar dan Jannat, Jahannam, me selman dan so lavi, li viv kouma li anvi. Kouma li kapav dir li krwar dan Koran? Kouma li kapav dir li krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kan Dajjal pou vini, frer an Islam, selwi ki pou sou proteksion Allah, se li ki pou fer viktwar, li pou proteze. Savedir, frer an Islam, nou pena swa. Si vreman nou anvi, kan sa moman difisil pou vini, nou anvi fer viktwar e vinn parmi bann ki fer viktwar, nimero 1, nou bizin ena lakonesans, nou bizin aprann nou din, nou bizin ena bon akida, nou bizin swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, res lwin avek shirk, res lwin avek bid'a, res lwin avek tou kiksoz ki pa exis. Krwar dan sa ki Allah finn dir, krwar dan sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Deziem, nou bizin, frer an Islam, an bonn sante. Enn mizilman, Allah inn fer tou pou donn twa lasante. Get Ramadan pe vini. Lobzektif Ramadan, apar taqwa. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, laysa, pena nanye kouma roza, kouma siyam, pena nanye ki osi, vedir, bon pou sa krwayan la, pou so lasante, ki roza. Savedir, Allah pe met lanfaz lor roza, Allah pe met lanfaz lor lasante, Allah fer, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir, le krwayan ki for, li meyer ki enn krwayan ki feb. Alor donk, enn mizilman, vie oubien zenn oubien mwin zenn, bizin pa gat zot lasante. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تقتلوا أنفسكم. Napa konsom bann kiksoz ki pou detrir ou lasante. Napa konsom bann kiksoz ki pou fer ou malad. Napa egzazere dan sertin bann kiksoz ki sa pou amenn ou pou gagn diabet, pou gagn malad leker, pou gagn kolesterol. Pran ou prekosion, si inn dekrete enn lot zafer, me pran ou prekosion. Parski pa bliye, Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, li ti enn moujahid a laz de 96 an. Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, sahabi, li pe trap zarm, sab, li pe galoupe lor terin de batay a laz de 96 an. Kifer? Parski li ti an bonn sante. E trwaziem, nou yakin, nou lobeisans. Nou iman trouv dan lobeisans. Iman, se pa selman enn deklarasion, se pa selman enn krwayans, me li enn krwayans dan nou leker, li enn deklarasion par nou labous, me osi lasoumision a Allah subhanahu wa ta'ala, soumet a Allah, obeir a Allah avan sa moman la pe vini. Nou pa pe dir kiksoz ki zistwar oubien probabilite, yakin. E sa ki bizin fer atir nou latansion, ke bann savan, bann exper ki'nn etidie listorik e bann timeline de sa bann evennman, zot dir ou inn fini ler pou Imam Mahdi vini. Inn fini ler. Me Allah konn bien eski sa moman la pou ena pli pir ki sa ankor, me tou le kondision ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir inn fini arive. Alor donk, pa pran sa pou larzan kontan, pa dir, "Non, pa dan mo lepok sa." Pa dir sa, inshallah, pa dan nou lepok. Me selman personn pena garanti, tansion li vini e nou pa'nn prepare e noumem ki pou koupab e ki pou ariv nou dan sa moman la, nou pa kone, nou pa anvi gagn sirpriz. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, an premie, frer an Islam, fer nou aprann nou din. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou loportinite ki nou pran kado ki Allah finn donn nou, lasante, ki nou respekte sa, nou prezerv sa. E nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou fer ibadat Allah, soumet a Allah, viv dan lobeisans, fer zikrullah, fer sink fwa salat, viv kouma Allah pe dir, inshallah, leres moman li pou vinn fasil par lord Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, alor finn predir Yawmul Qiyamah. Me as-sa'a, ler, dapre hadis, ena de signifikasion. Ler, kan nou pe dir Yawmus Sa'a, Ilmus Sa'a, ler isi pe koz Yawmul Qiyamah. Kouma nou finn dir, Yawmul Qiyamah, frer an Islam, ena so bann sign ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn predir. Ena bann sign ki fini pase, ena bann sign ki nou pe viv li, ena bann gran sign ki pou vini tre biento. La, bann sign de sa ler ki pou vini kan Allah oule. Me ena enn lot ler ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa kom al-qiyamatus sughra, la petite qiyama. Nou lamor, nou lamor, Allah subhanahu wa ta'ala, an zeneral, si Allah fer faver lor nou, li pa pou ras nou lavi sibitman. E sa, se pa enn bon lamor. Se enn move lamor, dan enn fason de parle. Se pa enn loportinite ki nou mor sibit. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou bann sign de nou lamor. Nou lamor osi ena bann sign ki nou bizin pran kont. Si nou pa pou viv Yawmul Qiyamah, si sa bann sign la pe vini pou montre lapros de Yawmul Qiyamah, e posibleman nou pa pou la. Nou pa pou la pou Yawmul Qiyamah, parski li pa pou kout zordi, landime, li pou kout dezane. Al-Mahdi pou res 7 an, Isa alayhis salam pou res 40 an, e konbien letan ankor, e kan sa pou vini? Me ena enn sign, ena enn ler ki la, li avek nou sa ler la. Samem ki apel lamor. كل نفس ذائقة الموت. Tou nafs, tou kreatir vivan bizin gout lamor. Me Allah, par so bonte, par so klemans, li finn met bann sign de nou lamor. Bann sign de nou lamor, parey kouma sign Qiyama, so lobzektif se kwa? Fer ou pran konsians, napa bliye ki Yawmul Qiyama vini pou ena zizman. Napa bliye sa. Parey koumsa mem, kan ou trouv bann sign de ou lamor, bann sign de ou lamor, frer an Islam, ena bann ti sign, ena bann gran sign. Parmi bann ti sign, kouma ou trouv seve blan koumans aparet, sa se enn ti sign de ou lamor. Pran kont. ولا تكن من الغافلين. Pa vinn parmi bann ki dan ghaflat, dan linsousians. Pa vinn parmi sa bann dimoun. Pran kont, to nepli enn zenn. Pa ve dir ki enn zenn pa pou mor, Me selman sa se bann sitiasion ki sorti andeor de sa natir ki Allah finn kre nou. Nou pran nesans, nou grandi, nou vinn enn zenn, nou vinn enn dimoun marye, nou vinn vie, apre nou mor. Alor, dan sa tranzision la, kouma ou trouv labarb blan, seve blan inn paret, misie oubien madam, kone se enn ti sign ki pe rapel ou ke pran kont. Koumans pran kont. Koumans pran kont ki sa dounia la, Allah pa'nn avoy twa la pou viv eternel. To de pasaz, to an tranzit lor sa later, to pou bizin retourn kot Allah. To demer li eternel kot Allah, swa dan lanfer, swa dan paradi. Me tank ou viv, ou pou gagn bann malad. Sa bann malad la, li vinn bann gran sign pou ou. Kan ou koumans gagn malad leker, kan ou koumans gagn bann gro, gro malad ki grav, sa se Allah pe dir twa, prepar twa. Allah pe dir twa, prepar twa aster. Ninport ki ler. To ena malad leker, to ena kanser, to ena bann malad ki to kapav mor enn sel kout. Allah dir, mo'nn fini warn twa dernie ler, aster prepar twa ninport ki ler. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah dir, mo pa'nn fer inzistis avek personn. Se zot mem ki fer inzistis anver zot mem. Allah pe dir twa, prepar twa ninport ki ler. Me selman, وهم في غفلة معرضون. Insan ki li fer? Li tourn ledo dan ghaflat. Li kontign zwe, li pa pran kont ki so ler sign vini, li pa pran kont. Me kan sa ler la vini, Allah inn dir twa, inn donn twa sign. Allah inn donn twa sign. Eski to pe pran kont ki to malad, ki ninport ki ler to pou mor? To'nn pran kont, frer an Islam e ser an Islam, be samem sa sign ki apel qiyama, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir avek sa bedwin. Li dir sa bedwin, dir li, be kan sa yawmul qiyama? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, ماذا أعددت لها؟ Ki to'nn prepare? Sa ki pli inportan. Pa selman kone, kone la li segonder. To kone, to pa kone, li pou vini li, sign la. Qiyama li pou vini, to kone kan, to pa kone kan. To lamor li pou vini, to kone kan, to pa kone kan. Me pli inportan, se ماذا أعددت لها, ki to'nn prepare. Ki to'nn prepare kan to pe viv parmi to bann gran sign. Kan to bann gran sign fini manifeste dan twa. يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, اتقوا الله, ena lakrint pou Allah, res dan lobeisans Allah, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, ki sakenn de nou gete ki li'nn prepare pou demin. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou koumans nou preparasion pou sa dounia la, pou bann moman dir, e fer nou prepar nou, koumans nou preparasion pou nou retourn kot nou Kreater e dan enn bon fason ki nou reisi dan dounia, dan axirat. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.